Omogabana oyo Simba nomonto bw'ogoichana, naende nomonto obwate enkoro y'abanto baye. Simba akorwanigwa esegi ase esababu are straight forward atete gokonya omwanainchi. Simba nabwate emechando nainwe? Simba abwate emechando na abaibi, abakurubi, abanyaibero, baria bare komorwania taba omogabana, lakini bono igo obware omogabana Sigeri terakora gento ki? Teraera bado negendererete. Lakini totete goteba iga, Etafauti ere intwe abafuasi ba gavana na abafuasi baria bande ekero banyorire ribaga ekanisa ime bakomorama, intwe ntori kobarama, etokobasabera Nyasae abakonye chinkoro chiabo chikore ki? Chionchoke chibe chingiya, naende nario bararore obogima bwa kare na kare. We are supporting governor his agenda, ochakire gokora naigorete chipaara, chicontract orure, chibasari nacharu, gose ayio naro amagenderero totagete. Bono baria bande barabwo egasi yabo nesegi na komorama rioka rioka 24/7 lakini abakristo egento morabae barabwo igo more abategereri ne chingaki chigoika Gavana naye igo omo vice chairman bwe party Kenya engima nere ore vice chairman ye party ya ODM igo tokomotebereria Raila bono iga nonya chigavana chionsi pi chia Nyanza and Western region nere bagotogia igo totagete tebereria Raila Raila ekero emiaka yaye ekonya gosuka tosuki gavana ensemo tari bo? Tokona komosuki acha koegerera omogusii buna Nyachae aegererete omogusii naende abagenirie omogusii. Naki gekero are spokesman y'abagusii mpaka Nyamira. Igo tokobasaba abakristo baminto announce pi ase mokoba tobeke gavana ase amasabo, aba MCA baito tobeke ase amasabo, naintwe motobeke ase amasabo, Nyasae atokonye ebibe biaito biere, kana naintwe toche korora obogima bwa kare na kare. Tari bo? Nyasae abasesenie, twara rituko rigiya ri'omorembe.